Lamibot po. Sabi ko. Ma'am Berlita, Ma'am Bergilita po ulit. Salamat po. Happy anniversary to both of you. Salamat po. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Hindi na kinakaraya. Ayun na. Tita Jelay Hong Kong, Tita Jelay of Hong Kong, salamat po. Team C3. Sa mga titas po sa Team C3, salamat po sa inyo. Yo po. Nag-love shoutout Team C3 Asan na kayo si David? Sa admin, David Vlogs. Yes. Sa lahat, good evening. We love you both. Salamat po. Thank you Kay very Mama much. Tess, gusto ko lang ma-shout. Mama Tess. Mama Tess. Mama Tess, Shout thank out you po. Thank you po. Tita Rian 18, salamat po. Good evening po. May kalab shoutout. Jomcar, happy Mansari or loves. Ingat. Uy! Always. Si Tita Mandy Moore. Ay ko. Meron magre-regalo kay Carla, iPhone 17 Pro Max para 2 years sa kanya. Nahulog tilo yung ano. Grabe. Grabe guys. Grabe na po. Wala, nakalabas na ba ang 17? May magre-regalo daw kay Carla. Salamat po. Salamat po. From sponsor ng TMMJ Level Up. Ay, grabe. Kaya na po. Huwag na po. Kaya na po guys. Thank you po. Pero yun. Tita Japinay, salamat po. Ma'am Mandy Moore, salamat po. Okay, MMJ Level Up. May mag-ay siya na nga ni po. Thank you po. Ate Sad, salamat po sa inyo. Ate Sad, sana maging happy po kayo. Pero ma-happy po yan. Jo, Fine Sulin. Sa Israel po ba to? Ay, oo, Israel. Hi, Calabels and Joms. Happy Matmat. Shoutout po, Jom Car 18. Israel, love you. Thank you very much po. Salamat po sa inyo. Salamat po. May message si Engineer Dan. Ano po? Ay, si Sir Engineer Dan. Opo. Sa inyo po. Tita Gloan po ulit. Of Team Baliw and Jomcar Fans for Life. Jomcar 23. Salamat po, Tita. Shoutout mag-agom. We love you po. Salamat po, Sir CJ Rivera. Hello po. I love you both, Jomcar. Hello po sa inyo. Salamat po. Oo. Na S po, Mats. Ay, Carla, may palipad sa'yo. Pero sa akin, Gcash naka ano. From Jomcar, RRJ and friends. Kay Tita Kristen Bell. Thank you very much po, Ma'am Christine Bell Alcaparas. Salamat po. Sa ano ba ito? TMMJ. TMMJ. Ay, hindi. RRJ friends. Hello po sa RRJ friends. Salamat po sa inyo. Thank you very much po. Thank you po. I-send ko na lang po si kay Carla po mamaya. May nakala... Sino? May nakala daw sino. Ay. Si Mami Sin. Ay, kina Daddy Cynthia. Ay, sorry. Malamoy. Dahil mo na po aswang. Sorry. Mas kawasa kaya? akala ko sa labas lang umuulan. Sa loob din pala umuulan. Sorry po. Okay lang po guys. Okay lang. May ano sa akin? Guys, andito yung bago guys. Sorry, talaga seryoso. Uy, wala kang mag-release na, no? Sorry. Hello, sorry. Ayan. Nag-toothbrush man ako. Wait lang. Yun na. Okay lang. Wala. Okay lang. Sorry. Okay lang. Ako naman na guys. Nika Dam, shoutout po sa inyo. Kami kakaching, shoutout po. Hala, tama na. Kaya ako nga rin tubig. Less ice. Dalawa. Thank you po. Saan ka natamaan? Pa-shower guys. Joke lang. Okay lang. Tutulog man ako. Tama na guys. Judith Elias, shoutout po. Hiningal na guys. Hiningal na. Opo.
Cheryl Soria, salamat po. Rose Inano, Makanto. Thank you po, Ma'am Fem Manalang. Salamat po, Rose Borhal. Less size lang, oh. Ako po. Maligo. Ay, hindi na pa ako maligo. Ay, Rosalinda Carvajal, shoutout po sa inyo. Thank you. May nagsasabi kasi maligo daw ako. Naligo na nga ako, guys. Ipa-shower, guys. Sorry na. Sorry po. Nako, bukas makalawa may release na naman yan. May butas nga guys yung bubong. Rose Ann Palma, shoutout po sa inyo. Hala din ako, hindi makakaayos. Tama na. Sige na. Yun lang yan. Tama na. Joker Forever, shoutout po. Yes po. Pagdaw po masyado. Blessings daw, blessings. Grabe ka. Sabi nakita ko kasi blessings daw. Saan ka na naman? Saan na naman? Ano talaga? Sorry na. Hindi ko nakita. Naramdaman mo. Naramdaman ko lang. Anong Tama na please. Oh, tama na guys. Tama na please. More blessings daw. Roby, shoutout po. Thank you po, Tita Marlene. Salamat po. Tama na po. Tita Sarah May Book, salamat po. Of JCJ Diamond, salamat po sa inyo. Thank you po. Sir Roberto, salamat po sa inyo. Hello po. Tita, grabe naman po. Tatawanan ako sa tama na po. Okay na. Thank you po, Ma'am Rosalinda Carvajal. Thank you po. Matamis ba, Jo? Grabe. Grabe. Ano po? Tama na po. Tita Connie Hortan, salamat po. Lasa. Salamat po. Last matcha, guys. Larang matcha. Tama na. Yan na. May comment daw po si Sir Engineer Dan. Wait lang po, hanapin ko. Grabe naman. Grabe naman to, guys. Thank you po. Lola Hype Mac Life, KSSG, shoutout po sa inyo. Tita Rayan 18, salamat po. Wait lang po. Yan mo lang, Benicio, shoutout po. Ma'am Apple Sarmiento, salamat po. Natsikita naman ba sila Team Wig? Oo na yata. Hindi pa. Ay, wait lang po. Sila tita ko. Nagulog-lugod si Payo ko kakangirit. Okay lang yan. Tita Rosaline Carvajal po. Salamat po sa inyo, tita. Sa pakulay po. Salamat po. Wait lang po. Hindi pa po na. Hindi siya maano po eh. Hindi siya... Sige, reversal po. Ato, May comment daw po si Tita Jen. paano po ba to? Pag dyan yata sa ano. Wala. Wala. Kung makapag ano po ulit sila Tita Jenny, Tita Maylene, Tita Connie, makapag-message po. Yun po. I-jacketan po namin. Hindi kasi namin siya ma-jacketan po pag yung sa pakulay lang. Tita Nerfine na of Team Nevermind. Salamat po. Hello po, tita. Thank you po sa inyo. Thank you po. Kay Tita Maylene din, salamat po muli sa na-unboxing. Sila. Oo, nagba na kita na-unboxing. Sobrang salamat po. Thank you po. Ano naman? Alin, sige lang. Tita, ano naman po? Tita Lori Lee Vergara. Salamat Yun, po sa inyo. Thank you po. Ma'am Eleanor Araza. Salamat po. Ay, sige. Jolie. Sige po. Sige po. Ate Kay, SJS, Jomcar, Fans for Life. Hello, baby Carla and Joms. Happy to see you both together in live. We love you both. Ingat kayo palagi. Salamat po, Ate Kay. Thank you po, Ate Kay. Ano ba? Jolie Panganiban, may papadala daw si Ma'am Jenny Sepa ba yun? Sige po, okay lang po Tita Jenny. Salamat po. Salamat po.
ano na yan. Sarado na pati. Guys, siguro ano lang, 7 minutes. Sir, ano na po kayo, sir? Close na din po? Hindi pa naman. Sige, sir. Thank you po. Sige po, extend pa tayo guys. At ang ano po kasi hanggang 11 lang sila. Hello po, Ma'am Marilyn Mendoza. Happy Mansal, Carla and John. Salamat po. And happy Mansal po sa ating lahat. Thank you very much. Happy po. Mot-Mot. Happy Mot-Mot po. Mm-hmm. Ma'am Maria Lourdes Manya. Salamat po. Thank you po. Sir Nilo Toribio. Salamat po sa inyo. Hello po. Ma'am Jai. O yan, dito ko niya yata. Ay, hindi. And Tita Rose Ann Palma po. Salamat po. Ano si dito ko ni, ano mo po? Jacket mo po? Hello po, Tita Mama Tess po. Salamat po. Yung may flag. Wait lang din. Okay. Tita Esther. Ako na. Saan yung anong Tita Connie? Wala. Ang layo mo na. Wait lang, ang layo mo pa. Wait lang. Wait lang po guys. Wait lang po. Hanapin ko lang kay Tita Connie. Eto. Ay, hindi. Hello po ulit, Sir CJ Rivera. Guys, please marathon po natin upload ni Kalingap Jomar and Carla Popular Vlog. Salamat po. And thank you very much po sa lahat po ng nagmamarathon po ng charity po ni Kalingap Jomar and ng mangilang-ilang upload ko din po. Then syempre po, Okay na. Red na yung jacket. sa mga nawara na po. Sorry. Thank you po. Thank you po. Thank po. Si Tita Jenny, kung hindi ko po alam. Kay Mamu po, hello po Mamu. Si Mama Kamusta Melissa. na po kayo? Hello po. From Tita Shang Rose, mega love shout out, JCJ Diamond, and Jomcar 23. Thank you po. From Tita Shang Romsi. Thank you. Sinamang pala. Leslie Abarientos. Uy, mabot ng 5K. Grabe naman guys. Tayam22, shoutout po kay Tita Amani. Salamat po, Ate Sad. Ma'am Inday Bicolano, Jomcar Team, Infinity. Salamat po. Nice to see you both. Advance 21st monthsary sa inyong dalawa. Salamat po. Kay Tita Arceli din. Thank Tita you. Arceli. Mamo. Kila Tita Kat po. Tita Thank you Kat. very much po. Kila Tito Arnel Vergara. Oo. Kila Tito Andy Cabral. Salamat po. Thank you po. Ito Yan, po. Tita Amani. Thank you very much po sa inyo. Agapita de la Rosa. Kuya Jens po. Hello po, Kuya Jens. Uy. Shoutout po sa inyo. Huwag mo ng jacket Well, na sa wakas, nag-live ka na, Carla. Jomcar for the win. Thank you, Thank you po, Kuya Jens. Jens. Salamat po. You know. Kuya Jens. Ay, na-block. What happened? Na-block ka. Kuya Jens, na-block ka. Wait lang po. Wait lang. Ah, okay. Okay. Not long press. Oo, kahit isang wait lang. Thank you po. Pin. I-pin po natin ang message ni Kuya Jens. Thank you po. Salamat po, Kuya Jens. Pagdalo sa aking live po. Yan po, si Installment Boy. Ma'am Norwina Haydin, salamat po. Visit Tita Julieta Duarte, salamat po. Hello po sa inyo. Congrats, Joms. Top 4 most viewed channel. Salamat Yeah. po. Paano din po guys si Carla guys? Congrats po. Yes. Congrats po. Visit Tita Connie Hortal. Tita Connie Hortal. Hello po, Tita Connie Hortal. Salamat po. Ma'am Ashley, hello po sa inyo. Salamat po. Tita Ashma. Ano po si Tita Ashma? Ma'am Maylene, hello po sa inyo. Salamat po sa inyo. Ma'am Emma B. Ma'am Tameka Kaching of MMJ, The Urig, Jomcar 23, Solid Group. Shout out sa 5K live viewers, sa mga titas ko dyan. Grabe, Sa 5-4. Jomcar 23, Solid Group T, ayan na rin. MMJ, The Urig, Jomcar is Love. Salamat po sa inyo. Sa mga titas po sa Team Dragon Ladies Yes. and Team Zombie. Yeah. Zombies. Salamat sa mga po. titos din na konti lang kilala namin po. Salamat po. Opo.
Ma'am Listan Vlog, salamat po. Thank you po. Kita Skyline 21 Hong Kong, salamat po. Nice to see you both sa live. Happy Mot Mot, salamat po. Mami Ling, shoutout po. Tita Mami Ling, salamat po. Jaketan mo din daw ako? Tita Gina Salas, salamat po. Comment ka po. Ano pong comment? O sige. Ano pong comment? Shoutout po kay Mami Sauma. Kaya ang i-comment ko ay shout MLS. Ay, one lang, one. Wait lang. Ay, wala akong magbablock sa akin. Yun, ano. Ah! Kalingap Jomar. Kalingap Jomar. Kalingap Jomar. Sana is in nakasubscribe the ka house. talaga sa akin, ano? Nakasubscribe baga po ako. Hindi, ah. Ah... Oo, huwag mo i-block. Ay, ano ba yan? Kailan pala? Okay na ako na. Ayun na, ayun na. Oh. Ako pa guys, nagkanong mag... Grabe. Hello po, Papa Joms, kung nasaan ka man. May naghanap po ay. Error, try again. Uy, seryoso? Hala. Wait lang, ako nga. Di pa talaga ako. Ayan, no. Ba't di ako nakaano? Ayan, no. Oh, okay na. Standard moderator. Jomar is our standard moderator. Yan. Hello po, Ma'am Tita Nenet Magbanwa. Salamat po. Ma'am Lenang of Jomcar Team C3. Salamat po. Salamat po. Yan. Tita Gina Salas po ulit. Jomcar Team, bebe ko. Hello, bebe Carla. Salamat po sa inyo. Thank you very much po. Ma'am Annie L. Salamat po. Thank you po. Ma- Few minutes na lang po mag-ano din po kami. Ma'am Teresa D. Salamat po. Opo. Tita Gina Salas. Yes po. Salamat po. Thank you po. Mga ano lang po guys, 2 minutes na lang at anong oras na din? Na lang po. Yes po. Ma-close na din po itong cafe. Opo. What? Nakakaabala na po. Nakakabala po kami. Sorry po. Bibigyan po sila ng tip ni Kalingap Jomar. Ala. Mamaya guys. Bigyan natin sila guys. Ma'am Maricel Carigma, salamat po. Ma'am Teresa D, salamat po sa inyo. Team Chillax, Team Doc, shoutout po sa inyo. Yes po, Ma'am Maylin Remolona, shoutout po. Lovely Laila Mix Vlog. Tita Beth De La Peña of Jomcar 18, salamat po. Gandang gabi. Joms and Carla, salamat po. Gandang gabi po. Si Tita Ma'am Maria Sir- Luz Belibor, salamat po. Hello Jomcar, shout out. Kailan naman ang vlog nyo? Miss na namin kayo. Abangan niyo po guys. Yes po. Abangan niyo po. Di po namin alam kung kailan po ni Kuya i-upload po. Pero may na-shoot naman. Nag-shoot na po kami. Yes po. Abangan niyo po. Sabi po ni Ma'am Julieta Duarte, Kalingap Jomar is on the same screen. Oo. Ano po yun? Uy, ano po din? Galing. Sige po. Wait lang. Kasi si ano eh. Ito. Ay, wala. Okay. Ay, sorry. Okay po. Akala ko. Kay Nanay Generous pala to. Thank you po. Yes, hello po kay Tita Zanida po ulit. Salamat po sa inyo, sa Team Zanida. Salamat po. Tita Sunida, shoutout po. Thank you very much po sa inyo. Ma'am Ruby Carlabels, pa-shout out Jomcar, double RRJ friends. Yan. Hello po sa mga tita sa Jomcar, ay mali na po. Sa, sorry po. Double RRJJ. Salamat po sa Thank inyo. you very much po. Salamat po. Tita Joanne B, hello po. Tita Ginas. Pinasalas. Okay na. Ah.
halata. Okay lang. Ma'am Sapphire. Sige po. Oo, kasi maulan. Ah. Tita Lorlyn, Hello tita... po. Uy, oo nga, si Tita Lorlyn, tita siyang... Siya rin po, Tita Esther, Rakib. Okay. Kay Kutsi na yung patuloy. Ano? Kay Kutsi na yung patuloy. Ano daw? Kay Kutsi. Anong kutsi? Wait lang, sorry. Wait lang. Hindi ako nag-gets. Kay Kutsi. Ako lang nakaka-gets. Bala ka dyan. Siya lang nakaka-gets sorry po. ka po. Ano ka dyan? Delayin ka. Hello po, Tita Arce. Mantuano. Hello po. Huh? Wait lang. Yan mo. Diyos ko po. Sorry na. Ako lang nakaka-gets. Siya lang nakagets. Di ko alam kung bakit to na ano. Sorry. Okay po. Tita, Ma'am, she earns TV. Salamat po. Sorry po. At siya, nibit na naman yun. Grabe na naman ang kaumahan ko. Heist. Tita Gina Sala, salamat po. Of Jongka Team Bebe ko. Ano po? I'm live na po. Yes po, hello po. Yan. Thank you very much po kay Ma'am Cynthia. Then, thank you very much po ulit kila Tita Tita Esther. Tita Esther po, kila Mami Selma po. Salamat po sa inyo. Kila Tita Kat. Yan. Thank you very much po. Salamat po sa inyo. Yes. Kaya pa? Diyos ko. Wait lang. Hindi na. Ma-enlive na. May nabasa lang kasi ako pagkakangirit. Okay. May nabasa daw kasi si Carl ang nakakaano. Share po kay... thank you po muli kay, sa pabigas po kay Tita Arceli Mantuano. Salamat Kay... po. Yun po. Kay, Sige po, sige. kay Mami Selma. Thank you very much kay Mami Selma. Kay Tita Rose, Tita Net. Kay Tita Loida. Kailan lang po si Tita Loida? Tita Loida pala po. Yan. Sa mga hindi ko na po, grabe, madami na po akong hindi nababanggit na credit. Pasensya na po. Pero, Salamat po sa inyong lahat. Pasensya na po. Yan. We love you all po. Salamat. Tita Mayan po, hello po. Sa mga titas sa Team Hong Kong, yan, salamat po. Kila Tita Baby Roda po, salamat po. Yes po, kay Tita. Uy, ano ba si Tita Ashma po? Baka kita na lang ang tigala. Rosa Ramirez. Mag-enlive na rin po guys maya-maya. Sorry na po. Nakakatawa daw po ako. Sorry na po. Ma'am Mary Donna, salamat po. Okay po. Kuya Jens, Jumper, the best talaga. Thank you po. Thank you po. Tita Siren Blah, hello po. Sa Timo, sa mga titas po, May ginagets ko yung sa ano. mga titas. Sa mga titas po sa Team Azure. Yes. Hello po sa Team Manila. Thank you very much po sa inyo. Yes po, kila Tito Andy. Salamat po. Thank you po. Yes, time check po. It's already 11:25 po. 25. Then, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. And shout out po sa 5,854 live viewers. Salamat po sa pagsama ninyong lahat. Salamat po. Mag-enlive ka na ba? Guys, mag-enlive na rin po kami kasi... Anong sa kotse? Mag-enlive na rin po kami guys kasi kami na lang po yata hinihintay. Sorry po. Sorry. Thank you very much po. Salamat po guys. Salamat sa po sa suporta. And kailan ka ba ulit magla-live? I don't know. Hindi ko po alam po kung kailan po ulit. So, pero yun po guys. Thank you very much po guys.
Ano na? Sige pa, ayusin pa na. Pero yun po, sa mga, kahit po hindi ako nakaka-live, thank you pa din po sa mga nagmamarathon po ng upload po namin. Thank you po. Upload. Salamat po. Bye-bye guys. Ay, ito. Ano ka na ba? Ano ka na? Yun po, mag-end live na din po kami. Salamat po Salamat ulit sa po. inyong lahat, sa mga nagpakulay po, sa mga nagsama po dito sa live, sa mga hindi ko po na-shoutout. Opo, sorry po. Maraming salamat po sa inyo. Yan. And sa Kaya Kalinga para Yes po, support niyo kila po. Kuya Ram po, Ate kila Kuya Edna Val, Vlog. kila Ate Edna Vlogs. Pati na rin po sa mga tatay and kuya sa Boy. Salamat po sa inyong suporta. Thank you po. Salamat po. Bye-bye. God bless you. Bye-bye po. We love you all po. Ingat. Good night po. Ako na,